Hati-hati Pak Tukang. Hati-hati. Ho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini alhamdulillah saya sudah sampai ke tempat lokasi tujuan, yaitu di sebuah masjid masih di daerah saya, yang mana saya disuruh oleh pengurus masjidnya untuk memasangkan toa, dan saya bersama kawan saya. Ini dia. Ini kalau di sini ya profesinya sebagai tukang senior. Karena saya di sini sebagai teknisi, saya tidak berani memanjat ke atas toa sana. Itu. Jadi saya menggunakan jasa Pak Tukang yang terbiasa membangun rumah. Ini dia orangnya, cukup ganteng. Itu. Mari kita saksikan video selanjutnya. Ayo bos, sini bos. Dan ini saya memasuki area masjid. Ini masjidnya cukup bersih sekali. Ini area masjidnya. Itu Pak Tukangnya nanti. Inilah dia dalamannya masjid. Masjid ini kalau tidak salah Masjid At-Taqwa. Ya sungguh mantap, sangat bersih sekali. Ya, Masjid At-Taqwa sangat bersih sekali. Mantap. Pak Tukang. Oh iya, semangat walaupun hari panas, kita tetap semangat. Semoga menjadi berkah tersendiri. Amin ya robbal alamin. Oke, baiklah, di sini ada 2 buah amplifier toa. Yang di atas itu sudah pakai trapote yang ada out 100 voltnya, dan yang di bawah itu masih pakai trapote biasa 8-16 ohm. Dan itu ada speaker kolon yang sudah high impedensi, yang sudah pakai trapo matching. Dan sebelah kiri saya itu juga ada 1 buah speaker high impedensi ya kawan. Dan untuk kedua speaker ini saya sambung pada amplifier toa yang di atas yang sudah ada out 100 voltnya. Ini yang paling atas ya kawan-kawan semua. Dan saya sambungkan yang positif kabel merah, saya sambung di 100 volt. Itu. Dan yang negatif kabel putih saya sambung di COM. Itu ingat ya kawan-kawan, negatifnya kalau di amplifier toa ini semuanya masuk ke COM. Itu. Dan untuk amplifier yang di bawah itu saya pakai untuk menghidupkan corong toa di atas masjid ini ya. Itu. Ini min plusnya. Dan untuk inputnya yang masuk ke amplifier di atas, untuk high impedensinya saya ambilkan dari out speaker amplifier biasa. Itu. Dan di sini yang positifnya saya tahan dengan resistor 10K kalau tidak salah. Itu. Saya sambungkan ke tip AUX. Itu tujuannya saya kasih resistor 10K agar suara tidak terlalu over. Itu saja. Terima kasih.